Eene Persoon sajcht: "Ekj hab een bät een grootet Problem met miene Form to räden. Wan ekj nich sajen doo, waut ekj denkjen doo, aulsoo ekj saj eefach nich, waut ekj denkjen doo, dan woa ekj verekjt doaderch. Ekj mott eefach sajen daut, waut ekj denkjen doo. Soo, oba dan hab ekj noch een aundret Problem. Daut Problem es, wan ekj aules sajen doo, waut ekj denkjen doo, dan jleewen de Menschen, ekj sie verekjt. Aulsoo, waut es dan bäta, wan ekj jleew, daut ekj verekjt sie, ooda daut de aundre Menschen jleewen, daut ekj verekjt sie?" Dee twee Mäajlichkjeiten hab ekj onjefäa. Soo, dan doo ekj eefach aules sajen, waut ekj denkj. Un wan ekj daut oba doo, daut es too schlemm fa väle aundre Menschen. Dit Problem haben maunche Persoonen, waut nich krakjt weeten, saul ekj ieescht denkjen, dan räden, ooda ieescht räden, dan denkjen, ooda daut toojlikj, ooda waut doo ekj? Eenje haben toom Biespel eene direkte Leitunk, wan aules, waut em Ua nenjeit, daut kjemt hia fuaz derch dän Mul rut. Dee doonen daut nich mol derch dän Vestaunt, daut nich derch dän Hoat, nich äwalajen ieescht, sonda wan dee waut jehieet haben, ea daut derchjedocht es, eene Auntwuat jäwen. Dee haben de Connection, de Vebinjunk irjentwua tweschen Vestaunt, tweschen Hoat un tweschen Mul, daut fält irjentwua to formen. Un daut es emma wada eene Herausforderung, waut nich bloos en onse Tiet, wua wie bosich sent, en onse Tiet, wua väle Menschen en huagen Stress sent, een Problem es, sonda to de Bibeltiet wia daut uk aul een Problem. Soo hab wie toom Biespel en Spricha en de Bibel uk aul dise Herausforderung, wua en Spricha eefach eene Herausforderung sajcht, woo wie daut Gaunze haundhaben sellen. Daut sajcht ons toom Biespel en Spricha Kapitel 16, Varsch 23 un 24 foljendet: Een weisa Maun, aulsoo een Maun, waut weis es, ooda eene Fru, een Maun, waut weis es, däm sien Hoat belieet däm sien Mul. Däm sien Hoat belieet däm sien Mul. Soo daut daut leichta es to lieren von daut, waut hee sajcht. Un dan sajcht et wieda: Un däm siene Wieed, dee sent soo aus Honnich, dee treesten de Seel un sent fresch fa dän Kjarpa uk. Aulsoo, dee doonen de Seel treesten un sent fresch fa dän Kjarpa. Woo hast du dee Wieed, waut du jefst aun diene Famielje? Dee Wieed, waut du aun de Jesellschoft jefst? Sent daut aus een Honnich fa de aundre Menschen, ooda es daut irjentwan emma Päpa un Sieekja? Maunche Menschen, wan dee no Hus komen, dan es daut emma Päpa un Sieekja, daut es emma dee, sikj nu kjemt, dee well mol hopen, daut hee nich kjemt. Ooda daut kaun uk Honnich sennen fa de Menschen. Daut sent, dit schmakjt soo sea scheen, daut es soo seet, sent dee Wieed eefach. Un hia sajcht et, daut es fa de Seel, aulsoo fa onse Jefeelen, oba nich bloos fa daut, sonda fa dän Kjarpa. Maun haft vondoag dän Dach utjefungen, Menschen, waut positive Jedanken kjrieen, dee doonen een Hormon produzieren, waut maun Serotonin sajcht. Dise Hormon es de Hormon, waut de Mensch doatoo brinjt, jlekjlich to sennen. Aulsoo, wan du met Menschen toop best, waut die goode Wieed sajen, dan kaun dien gaunza Kjarpa oppjebut woaren. Oba wan du met Menschen toop best, dee emma bloos aules raufbrinjen un fuaz vom Ua no Mul de Leitunk haben un daut nich ieescht denkjen un uk nich derch dän Hoat doonen, dan jeft daut groote Probleme en dien Läwen. Soo, de Herausforderung en dien Läwen es, daut du daut, waut du sajen west, derchdenkjen deist, un nich bloos derchdenkjen, daut du daut von de Jedanken vom Hoat kjemst, soo daut daut eene Oase fa de Seel fa aundre Menschen kaun sennen. Woo deist du daut? Muchst du wada toom Säajen sennen fa aundre Menschen doaderch, daut du eene Oase fa de Seel moakst, met dee Wieed, waut du hast en dien Läwen.